Nunatsinni isiginnaartitsineq pillugu tusagassiutini isiginnaarutikkulluunniit sammineqanngippallaartarnera ilaatigut allaasarinninnermini pulaartitta ajornartorsiutigisimavaa. Tamanna pillugu uani aallakaatitassiami ilaatigut eqqartorneqarpoq nunatsinni isiginnaartitsisarneq pillugu ilisimatusarsimasoq pulaartorinerani. Ilisimatusarfimmi specialiani tassa naammassissutini 2020-mi tunniussimavaa, tassanilu immikkut maluginiarparput allaaserisani kalaallisut allassimagaa. Apersorneqartoq tassaavoq Anne Mette Broberg Damgaard ulluinnarni Nuummi uini meeqqanilu najugaqatigivai oqaasileriffimmilu AC-fuldmægtigitut atorfeqarluni. Maanna tusarnaarpatit Ilisimasat nalituut podcasts nunatsinni Ilisimatusarfik suleqatigalugu aallakaatitassiat. Aallakaatitassiallu aningaasaliiffigineqarput Naalakkersuisut kulturimik tapiissutaat, Sermerpuljen, Tips- og Lottomidlerne kiisalu Nunafonden. Apersuisuuvorlu Nivi Pedersen. Takanna. Anne Mette, tikilluarit, nuanneq maaniikkusuttutit. Qujan. Illit una allaaserisaqarnikuusutit isiginnaagassiat atuakkaniit aammalu piviusunik aallaavillit misissuiffiginerit Nuummi ukioq 2019-imi isiginnaartitsissutigineqartut aalajangersimasut aallaavigalugit. Imaat isiginnaagassianut tunngasut assigiinngitsut aamma allat iserfigisarnikuuatit Ilisimatusarfimmi ilinniarnermi. Suut allat aamma samminikuuigit? Siullermik 2017-imi bacheloriliortussanngorlunga, ilinniartitsisorput emnefageqartitsiniartoq Pia Kitsi. Emnefageqarniartoq aperinikuuara bacheloriliorfigisinnaanerlugu. Emnefaga. Taava taanna siulleq emnefag ateqarpoq Revitalisering med fokus på grønlandsk teaterhistorie siden 1820. Taava tassani bacheloriliorpunga Tuukkaq Teaterip isiginnaagassialiaa inuit aallaavigalugu. Taavalu 2017-imi isiginnaartitsisartunngorniat isiginnaartitsissutigeqiligaat inuit. Taakkua sanilliullugit. Ja. Soqutiginarpaluk. Qanoq, assut, allaanerussuteqaqaat imaluunniit? Ullutsinnut naleqqussarlugu 2017-imi isiginnaagassiarivaat. Isiginnaagassialiarivaat, ja. Taavalu aamma, taavalu aamma emnefagit allat Hans Lyngimut tunnganerussuut. Taakku pingasoqiusanut avinnikuuai Pia Kitsip. Taanna siulleq revitaliseringi. Taava fase 2-tut taallugu rundt om Hans Lynge. Uani Hans Lynge inuunera tamaat pinngikkaluarlugu kisianni isiginnaagassiornikkut suliai. Samminerullugit kisianni aamma inuuneranut pulallatsiartarluta. Soqutigiuaannarnikuuigit isiginnaagassianut tunngasut, imaluunniit aatsaat Ilisimatusarfimmi aallartikkavit, qanoq? Kandidat tassa bachelorimut aatsaat aallartikkama. Itinerusumik paasisaqarfigaakka. Ingammik Kalaallit Nunaanni isiginnaagassiat. Sunartaami taava una qanoq orniginartissimagit? Eqqartorneqarpiarneq ajoramik. Isiginnaagassiat. Isiginnaagassiat. Meeraanitsinni nalunngilarput silamiukkut peqartoq. Suu. Kisianni naluarput qanoq uku aallartissimasut. Ja. Suminngaanniit aallartippat. Tamakku eqqartorneqarneq ajorput ulluinnarni. Suu. Isiginnaagassiortarneq imaluunniit isiginnaartitsisarneq. Soorlu ullumikkut sumi inissisimava imaluunniit qanoq ilisimaneqarneruleraluttuinnarpaa imaluunniit soorlu assersuutigalugu taanna opgaveliarneq ila peripeti. Taannaana sunaana siunertaasoq tassani? Peripeti Danmarkimi tidsskriftiuvoq. Ukiumut soorlu immaqa marloriaanngikkuni qasseriarlutik pinerpaat aallakaatittarpaat. Saqqummersittarpaat. Taava taanna, qanormaa, immikkuullarequtaavoq, peripeti Danmarkimi taamaallaat isiginnaartitsisarnermut tunngasunit misissuisartut saqqummersittarpaat. Taava una særskiltimi qanoq. Taanna taasarpoq. Suu, særskiltimi. Kalaallit Nunaanni isiginnaartitsisarnerup oqaluttuassartaanik saqqummiussat amerliartornerussammata, taamaajusattoq. Saqqummersinneqarnikuuvoq. Aap. Ja. Taava peripetiimi tassani oqaannaraanni Kalaallit Nunaanni isiginnaartitsisarnerup oqaluttuassartaa tamangajammik. Ilaavoq. Tassani. Aap. Tassa peripetiimi. Immaqa taanna oqaluttuassartaa iserfigilaaginnarutsigu. Ja. Qanoruna isiginnaartitsisarneq Kalaallit Nunaanni oqaluttuassaqartoq? Siullerpaamik Inge Kleivandip allaaserinikuusimavaa Aasianni missionæreq pastor Peter Krag. Kalaallisut 1819, 20 missaani. Kalaallisut isiginnaagassiamik allassimasoq. Biibili aallaavigalugu. Joo. Immaqa taamani ila sunut. Ja. Tamaat Biibilinut ila. Ja. Tunngagami. So, kisianni naluara isiginnaartitsissutigineqarnikuunersoq. Okay. Taanna. Allanneqarsimavoq? So. Naluneqarpoq kisianni, okay. Ja. Taamanna paasinikuuara. Taava kingorna allassimasut malillugit 1893-imi Ivittuuni sulisut qallunaat. Kryolitsinni. Sulisut. Imminnut aliikkusersorlutik isiginnaartitsisarsimapput. Qallunaaginnarnut. Qallunaatut qallunaaginnarnut. Taava 1911-imi Ilinniarfissuarmi aallartinneqarsimavoq inuusanik isiginnaartitsineq. Qallunaatut ilinniarnermi, ilinniartut ilinniarnerannut. Atatillugu qallunaatut dukketeateri. Taava kingorna qallunaat isiginnaagassiaannik sanasalerlutik kalaallisut nutsikkanik. Immaqa nuannersisissimallugit. So. Taava kisianni ilinniartut angutaannaapput taamani. Ja. Ilinniarfissuarmi. Ja. Arnartaqaratik. Taava qangaana 1920-kkut aallartinneranni Aggu Lynge. Ilinniartitsisuusoq. Frederik Nielsenip, Pavia Petersenip, Tillifimillu atilik. Kingulliit eqqaamanngilara. Ikiorsiullugit, suleqatigalugit, kalaallinik siullersaallutik, isiginnaagassiamik, kalaallinut paasinartunik sanaqqaarsimapput. Taamanna taaneqarpoq, tassami kalaallinik siullersaallutik, Ukuarluarisaa. Sumut tunngava taanna? Taanna aamma erinarsuuvoq, Ukuarluarisaa. Nanananananana. Taava taanna isiginnaagassiaralugu? Aap, tassami taamanna, ja. Ja. Taava taamanikkut arnartaqannginnamik Hans Lynge arnaassuusaarsimavoq. Taava Hans Lynge atuagarsuaqarami assigiinngitsunik imalik. Tassani allassimavaa taamanikkunngooq tenoritut nipaa qataattuaraasimagami. Taava arnaatinneqarsimalluni nammineq. Qanoq nuanneq isiginnaarsinnaagaluarutsigu ila ullumi. Ila. Taamanikkut aamma isiginnaartartut, ilinniarfissuarmi ilinniartut isiginnaartitsisarsimagamik Nuummiunut. Aap. Taava taamanikkut qallunaatut nutsikkat isiginnaartitsissutigineqaraangata kalaallit paasisarsimannginnamikkit sunaana isiginnaaraat. Aap. Taava illaatigiinnartarsimallugit Europamiutut soorlu nasarsuallit. Illaatigiinnartarlugit. Isumaalu suusunalullugit. Nå. Ja. Taava taamanikkulli aallartippoq Hans Lyngep kalaallit nammineq isiginnaagassianik suliaqartarnissaat pingaartilerlugu isiginnaartitsisarfeqalernissaalu aamma pingaartillugu. Qassikkunniuamaa una? 19. Ukuarluarisaa. Aap, aap. 20-kkut aallartinneranni. Okay. Taava tassanngaanniit tassami aallartisarpoq isiginnaartitsisarneq Kalaallit Nunaanni, kalaallinit, kalaallinut. Taava piffissamut qanoq pissikkutta? Taava Hans Lynge naammassigami Qaqortumut ajoqinngoriartorpoq. Taava Qaqortumi aamma isiginnaartitsisarnermut tunngasunik suliaqarluni. Taava Hans Lynge ullutsinni oqassagut filtereqannginnami. Simannginnami. Qanorluunniit oqarsinnaalluni. Taava isiginnaagassialioraangami, isiginnaagassiaq aqqutigalugu qanoq oqartarpa, som talerstol. Aa, ja, qanoq tassa. Soorlu inuit eqqartorpiarneq ajukkaat, ja, ajugaannik, politikkikkut soorlu, nunap ingerlariaasia, inuiaqatigiit ingerlariaasiit isiginnaagassiarisarlugit. Taava taamaalluni 34-mi juulleruttuulersut. Isiginnaartitsissutigisimavaat. Taamanikkut niuertoruseq qallunaaq. Kalaallinut pissusaat. Isatsisarnerit tamakkua. Taava kalaallit juulleriartornerani imertut aalakoorlutik, amaarlutik. Taakkua pillugit isiginnaagassiorsimavoq. Taava tassani tupinnartua kalaallit naammagittaallioraatik, qallunaat naammagittaalliorsimammata. Taava kommunimiuna atorfeqarsimagunartoq. Eqqaamerlulaarigaana taannartaa. Soraarsitaassutigisimavaa. Ilumoortumik. Ja. Soraarsitaassutigisimavaa taavalu allattoqarsimavoq nivinngaavimmut. Inuusuttut Hans Lyngemut ungasinniaqqullugit ulorianarmat. Ja. Taava kisianni kommunimi atorfilli qullersaanni arlaanni kalaallip taanna peersimavaa alittorlungalu. Ullut arlaqanngitsullu qaangiummata atorfimmik neqeroorfigalugu. Kommunimi suli tassami. Taamanna. Assa. Inuit kisianni taamani, taama sakkortutigisumik qisuariartarsimappat isiginnaagassianut allanut. Taanna nalunngilarput. Taama, no. Kisianni nalunngilara taanna soorlu ukuarluarisaa. Tigulluarneqarsimasoq inuit paasisinnaallugu isiginnaagassiaq. 40-kkunniit. Taava Kalaallit Nunaanni isiginnaartitsisarnerup oqaluttuassartaani suna tullinnguuppa? NAP 1959-imi Christian Egedemi Kalissiaat taamani taasarunarpaat ulluinnarni pilersinneqarsimavoq. Siullermik aamma allatut ateqaraluarpoq ilaa. Suu. Taava allanngortissimavaat NAP-nngortillugu ilaasortanngorusuttut, peqataarusuttut, tunuarsimaarutigisarsimagaluaramikku isiginnaartitsinermut piginnaasaqannginneq pissutigalugu. Ja. Taava NAP pilersinneqarpoq. Ja. Isiginnaagassiortarnikuuppat? Aliikkusersuillutik suu, isiginnaagassiortarnikuupput aamma. Taakku aamma Hans Lyngep silarsuaa tulliinnangajapput. Taamaalluni Kalissiaat arnaminngaan, arnaq utoqqarminngaanniit oqalunneqarsimavoq. Meeqqat isiginnaartarmata scenit soorlu kunissuunneri tamakku takutinnaveersaarneqartassasut. Censurerilaarlugu. Taava kisianni oqarfigisimavaa ilikkarneqartariaqarpoq. Taamannaassasoq. Suu. Isiginnaartitsinermi aamma tamakkua ilaapput. Suu. Tuukkaq 1975-imi aallartippoq Fjeldtrængimi. Danmarkimi. Danmarkimi. Ima siullermik ateqaqqaarsimagaluarpoq Teatergruppen Tuukkaq. Taava kingorna Tuukkaq Teaterinngorluni. Tassani Reidar Nielsen norskeq Bentukkut suleqatigalugit aallartisaasimapput. Kalaallit Nunaat niitsinniarsimagunaraluarpaat kisianni akissaqarniarneq pillugu. Aallartissutigivaat kalaallit illuanni, Holstebromi. Taava tassanngaanniit suliaq ingerlarujoorluni 72-iminngaanniit 75-imi ukiut pingasut ingerlapput. Taava Tuukkaq Teateri Kalaallit Nunaanni hjemmestyriusimassaaq. Nej, det var jo før hjemmestyre. Akuerisaallutik ilinniartoqalernissaanik aallartippoq. Ukiut qassit taava ingerlava Tuukkaq? Tuukkaq 93-ip tungaanut, 94-iunngikkuni tungaanut ilinniartoq kingulleq 93-imiunngikkuni 94-imi naggataarpoq. Ukiorpassuarni ingerlasimavoq. Suu, ingerlarujuk siullermik kalaalioriarlutik kingorna nunap inoqqaavi vini. Sunaaffa. Ja, ilinniartoqallattaallutik. Massakkut taava Tuukkaq alakkarneqartarpoq. Sinnaavoq. Katersugaasivittut massakkut ammava imaluunniit taamannaasassuaq. Eqqaamanngikkiga qanoq ateqarnersoq. Ja. Kisianni alakkarneqarsinnaavoq. Taava Tuukkakkormiuni kingoqqisut opgavelianni imaat taalluinnarlugu. Simon Mooqukkut. Taakkua aallartipput silamiuni maani Nuummi. Taava 2011 tungaanut silamiut ingerlariarluni 2011-imi Nunatta Isiginnaartitsisarfianngorpoq Svenni Makkaap uia. Makka Kleist. Ja, Makka Kleistip uia ittoralugu. Taava massakkut suli ingerlavoq massakkut Susanne Andreasen. Taava NUIS-i, Nunatta Isiginnaartitsisarfianiippoq aamma Nermi Ilinniarfik. Yes. 2012-imi taanna aallartippoq. Makka ningioralugu. Ja. Massakkullu suli ingerlalluni. Ja. Aappaatigut suli eqqartulaarusunnaraluaq taanna sooruna ila isiginnaartitsisarneq ingerlanikuuvoq oqaraanni 1920 40-kkunniit massakkumut suli ingerlavoq, suli nuannarineqartorujuuvoq, sinerissamut aamma angalasoqartarpoq isiginnaartitsissutinik. Kisianni taanna eqqartorpiarneq ajoratsigu imaluunniit aviisini imaluunniit fjernsynikkut aamma naliliisoqarpiartannginnera. Taanna aamma opgaveliarneq eqqaagakku ugguaralugu. Ja. Sooruna? Specialip allannerani uku isiginnaagassiarineqartut 2019-imi. Tusagassiuutiniit allaaserineqarsimanerinut tunngasunik ujaasersuaraluarama. Taamaallaat Homo sapienimi Niviaq Korneliussenip apersorneqarnera nassaarisinnaavara. Nuuk Nordisk Kulturfestivalertoqarnerani 2019-imi nassaarisinnaasara tassatuaavoq. Tyskiunngikkuni, kukkunngikkuma tyskiunngikkuni finskip allataa isiginnaagassianut naliliinera. Soormi taava naliliineq ajortugut imaluunniit soorlu. Taamanna soormita. Naluara kisianni tassa isiginnaartitsisarneq eqqartorneqarpiarneq ajorpoq. Nuannarineqarluni, kisianni eqqartorneqarpiarneq ajorluni. Ja. Eqqumiik. Suu. Kisianni aamma nuannertua. 1975-imiusoraara. Tuukkaq bacheloriliara taanna, inuit, isiginnaagassiaq inuit. Siullerpaamik 75-imi isiginnaartitsissutigineqarpoq. ICC pilersinneqarnialermat Alaskami. Tassani isiginnaartitsissutigineqarpoq. Taava kingorna 77-imi DRTV immiunnikuuaa. Inuit. Isiginnaartitsissutigineqartaartarnikuusimavoq arlaleriarluni. Isiginnaartitsisut allanngoraannarlutik. Nå? Ja. Imaat taaneqartarpoq flagskibiusassuartut. Allanngoraangamik. Tassami tamarmi. Taava taannaana bachelorilianni isiginnaarnikuugakku. Ilinniarnitsinni taanna taavalu Nunatta Isiginnaartitsisarfiani ilinniartut naammassissutissatut isiginnaartitsisussanngorlugu. Taava marloriaannarlunga takunikuuara immiunnikuunagulu. Eqqaamasakka taamaallaat aallaavigalugit. Allaanerussutai. Sanilliullugit. Aap, sanilliullugit. Taanna 2017-imi. Inuit isiginnaartitsisarmi ilinniartut isiginnaartitsisut titsissutigivaat. Kisianni sioqqullugu silamiuugallarmat Katuami aamma isiginnaartitsissutiginikuugaat KNR-imiunngikkuni Sermitsiami atuarnikuuara. Annikitsuararsuupput isiginnaartitsinermut tunngasut eqqartorneqartartut. Taamaattumik opgaveliorniarluni aamma ilungersunalaartarpoq. Killissaarunnaasalluni, ja. Aap. Ja. Kisianni Pia Kitsip ilinniartitsisutta taakkunani pingasuni isiginnaartitsinermut tunngasuni ukiukkaartumik allattornikuuai. Aap. Kalaallit Nunaanni allaaserineqarsimasut Inge Kleivanni Junerusarput ilaannikkut aamma. Erserissumik tigoriaannarneq soqanngilaq. Taavalu allaaserineqartartut soorlu Inge Kleivanni eqqarsaatigissaanut qallunaatut allanneqartarput. Paasissutissat. Qanormaa opgaveliat peqquleqqutaa devising theatre Kalaallit Nunaanni. Devisingi suunersoq eqqartorusullugu immaqa sammisarneq ersinngitsoq piumasaa. Ja. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk taanna isiginnaartitsissut ersinngitsoq piumasaa 19-imi isiginnaartitsissutigineqartoq? Ja. Devising atorlugu isiginnaagassialiaavoq, imaappoq isiginnaagassiunnginnermi workshopeqaqqaarput. Piffissami aliagersimasumi. Kikkut? Nunatta Isiginnaartitsisarfiani ilinniartut. Taava taakkulu suleqatissaat. Erinarsornermi ilinniartitsisoqarpoq. Qulli qammartartumik seqersitsinermi ilinniartitsisoqarpoq. Taavalu qulleq una kalaallit qulliat atorlugu ilinniartitsisoqarluni. Assigiinngitsut. Kalaallit Nunaata oqaluttuassartaa aamma saqqummiiartortoqartarluni. Taava devisingimik isiginnaagassiussagaanni suleqatigiinnerusarpoq. Imaappoq soorlu isiginnaartitsisussat aqutsisussaq, instruktøri, tamarmik suleqatigiillutik isiginnaagassiaq pilersittarlugu. Kisianni uani allaanerussutigivaa Vivi Sørensenip ilitsersuisutut naammassissutissamini taanna suliarigamiuk. Allataani allaqqagami manuskripti ataatsimoorussaminik suliarisussaagaluarlugu nammineq suliariinnarsimallugu ilinniartut, isiginnaartitsinermi ilinniartut aatsaat ukiumi siullermi naammassissutigisussaammatigu. Nalinginnaasumillu soorlu manusi allaneqartarluni ataatsimut. Suu, taamanna. Suu. Kisianni taanna allaanerussutigalugu. Taava ersinngitsoq piumasaa atuagaq malipajaaginnarlugu allanneqarsimavoq isiginnaartitsissutigineqarluni. Hans Lynge tassani qitiulluni. Hans Lyngep erinarsuusiai assigiinngitsut pingasut atorneqarput. Hans Lynge aamma ila atuakkiortuuvoq. Suu, Hans Lynge atuakkiarivaa 1938-mi siullermeerluni. Taava assigiinngitsunut tassami naqiterneqaqattaarnikuuvoq. Imaat Hans Lyngep atuakkiarileramiuk sunaaffa Knud Rasmussenip akilinermi angalalluni. Knud Rasmussenip allataani imaluunniit atuakkiaani ilaasimagami oqaluttuaq illoqutigiit anaanaq, ataataq, ernerillu marluk. Qanormaa naapissimallugit ilaa? Ja. Taanna ataataasoq, ataataalluartoq, ernerminut marlunnut. Taava kisianni taakkua ernerivinnagit. Taakkua ataataviat toqussimallugu inooqatigiilertut. Taava Knud Rasmussenip eqqaasimagaa neriulluni kristumiussuseq eqqunneqarumaartoq. Taakkua ernerisa paasinnginnerini ataatavimmik toqutsisaat ataataartorlugu. Taava taanna aallaavigalugu. Taamaaligunik toquttariaqaramikku ilaa. Ja. Ataataa. Akiniuttariaqaramikku. Aap, suu. Ja. Taanna aallaavigalugu oqaluttualiorsimavoq atuakkiorluni. Taava isiginnaartitsisut atuakkameersuuvoq, atuagaq qanoq oqartarpat? Atuakkameersuuvoq aamma. Aa, taamannak recyclingerlugu. Aa, taanna iserfigiumaarparput. Aa. Aa. Taava, ja, ersinngitsoq piumasaa. Vivi Sørensen, isiginnaartitsisut, Vivi Sørensenip manuskriptiliarisimavaa. Kisianni suleqatigalugit isiginnaartitsisussat qanimut? Aap. Canadami tikippoq workshopimi aallartereersoq. Aap. Taava erinarsuutit ilinniartut sungiusalereeraat qullermik ilinnialereersut. Taava devisingimi isiginnaagassiorneq angalanermik ilaqartaraluarpoq. Soorlu angallallugu isiginnaartitsisarfimmi scenemi ataasiinnarmik piniarluni. Taava kisianni isiginnaagassiaq Nunatta Isiginnaartitsisarfiani Black Boximi taaneqartartoq inersuaraq matoqqasoq. Isiginnaartitsissutigineqarpoq. Tamarmik sceniulluni. Isiginnaartut taava sumiillutik? Nikeqarluta. Issiaveqarpoq sisamaannaasoraakka taamani peruluttut tassami. Issianissamik pisariaqartitsisut tassani issiasinnaallutik nikisissinnaanagu. Qulliit qaammartartut seqersit taakkua kisimik qaammaqqutaapput taavalu kalaallit qulliat qaammaqqutaalluni. Taava qaammartartut malittaralugit nikittarluta. Isiginnaartitsissutigineqarpoq taavalu isiginnaartut ilaatillugit soorlu oqaluulluta. Akisarlusi taava aamma? Naa. Naa. Siullermik Vivip suliaqarnermini eqqarsaatigeqqaarsimagaluarpaa isiginnaartut aperisarniarlugit. Taava kisianni misiliillutik isiginnaartitsinerminni misilissimagaluaramikku. Kisianni akisoqarpiassananilu pimmat taavalu piffissami atuimmat piiginnarsimavaat. Immaqa inuit tassami sungiusimavallaannginnatsigu imanna isaasalerlungali peqataaneq. Peqataaneruusakkami isiginnaagassiamut. Ja. Taava taanna piiginnarsimavaa. Suu. Okay. Taava aamma isiginnaartitsisartunngorniat sisamaallutik. Aallaqqaammut suliaq taanna aallartimmat sisamaasimagaluarput. Taava ajoraluartumik ataaseq unissimasoq. Taava tassani unammillilaarsimavoq suna tamaat allanngortitertariaqarnerani. Tassami. Suu. Tulluarsarlugu. Kisianni teori eqqarsaatigalugit teatralsk energi. Soorlu isiginnaartunut misigititsinera. Teatralsk energieqartorujuuvoq imaappoq. Misigissutsit tamaasa tamarmik tunniunneqarput. Aliasunneq, illarneq, nuannaarneq, qianeq, misiginneqataaneq. Misigissutsit tamaasa takutippaat ilinniartut workshoppeqarnerminni ilinniarluarsimanerat. Tassami. Una eqqarsaatigalugu ukiumi siullermi aatsaat misilitsissutigivaat. Eqqaamanerpaasara nuannarinerpaasaralu tassa taanna teatralsk energieqarnera Paaliit. Paaliit Mølgaard. Ja, Paaliit Mølgaard. Erinarsuutigaluni. Erinagikkami. Ja, qanormaa. Taannama erinarsuuvoq. Aja, aja, aja. Aap, aap. Tassani. Taassuma ingerlanerani taanna erinarsuutip atornerani illarnarsinnaallunilu. Taava versi ataaseq. Uia tikinngitsoortoq. Tassani erinarsornermini qulli pikkami. Misiginneqataanartorujuulluni taavalu ila erinarsuut taanna illaruaatitulluunniit taaneqarsinnaasumik erinarsuutigisarparput. Kisianni tassani isiginnaartitsissutigineqarnerani erinarsuutip allanngoriasaarnera takutikkamiuk. Qulli pilluni. Massakkut oqaluttuariinnarlugu pikkunaappasippoq kisianni tassaniittuulluni qanoq qiasunnguummerneqataanartorujuulluni. Kisianni aamma tassani ila inuit isiginnaartut forventningii imaluunniit soorlu tassani aamma ila qanoq kalaallisut oqartarnerput, man bliver udfordret som tilskuer ila. Ja. Forventningi alla soorlu erinarsuummut tassunga. Taava misiginneqataaleriasaarluni. Teatralsk energi taanna. Ja. Malunnarsimassooq. Pingaaruteqarnermullu illit aamma taanna allaaserivat teatralsk energi qanoq pingaaruteqartiginersoq isiginnaartitsissutini. Ja. Teatralsk energi uunga tunngavaa soorlu isiginnaartunut misigititsineq. Isiginnaagassiaq teatralsk energieqassappat. Isiginnaartitsisut naluara imanna oqaruma kukkussanerlunga. Isiginnaartitsisut suna tamaat atorlugu, pisinnaasartik tamaat atorlugu, pikkunartumik isiginnaartitsisariaqarput, teatralskit nakeqassappat. Isiginnaartut tiguartariaqarpaat, misiginneqataatittariaqarpaat, soorlu taamanna. Teatralsk energi pingaaruteqartorujussuuvoq tassami. Isiginnaartitsinermi pingaaruteqarpoq. Soorlu aamma misissukkanni tamani ukunani tamarmik taamaattoqarput. Inuit tiguarlugit misigissutsit tamaasa takutillugit atorlugit. Isiginnaagassiaq taamaattariaqarpoq. Teatralsk nakeqassappat. Ja. Taava taanna soorlu devicingi uterfigeqqilaarpara. Imaappaluppoq isiginnaartitseriaasiorpaluppoq kisianni aamma isiginnaartitsissutip pilersinneqarnerani processi. Ja. Ja. Aallartinnerani naanissaata tungaanut tassami. Naammassinissaata tungaanut device theatre. Tassami devicingimi isiginnaagassiaq taamaappoq. Workshoppeqarput. Suleqataasussat tamarmik suleqataallutik. Soorlu erinarsornermik sungiusaasoqarput. Tikki sungiusaasorissimavaat. Qullilerinermi sungiusaasoq nalleraagunarpoq. Sungiusaasoralugu. Qanoq pitsaanerpaanik pikkorissunik suleqateqartariaqarput taamannak. Aatsaavissuaq Kalaallit Nunaanni devicingimik atuillutik pilersitsisoqarpa taamanna? Uanga ilisimasanni soorlumi. Kisianni sissuissuunga taamanna oqassaguma. Uanga nalunngisanni taamanna aatsaat pisoqarunarpoq. Kisianni una eqqarsaatigitallarpakka taannartaa. Peqarsimassaaq soorunalimi. Kisianni eqqartorneqarpiarneq ajorami. Ila nalunarami. Suu. Imaammat taakku processit eqqartorpiarneqarneq ajoriaramik. Apersuinermi imaqarami. Taava opgaveliara. Aap, opgaveliara, specialeliara. Apersuinermi tassani qulakkeeqqissaartariaqarakku ilumut uku apersukkama oqaasii opgavelianniitissanerlugit. Taamaattumik soorlu Vivi Sørensen, Makka Kleist, Susanne Andreasen, Hanne Trapp Frisiuvoq. Aap. Taakkua apersoqqaarnikuuakka. Uppernarsaat takussutissanik allaat ilioraanikuuvunga kisianni ersinngillat uani. Taakkoqaqqaartariaqarami. Akuersiteqqaarlugit. Akuersiteqqaarlugit. Tassami. Mianersornissaq eqqarsaatigalugu. Taakku eqqumaffigeqqaarsimavit. Suu. Suu. Taavalu aamma ersinngitsut piumasaanni alla misissuininni ilanngunnikuuara ersinngitsut piumasaq isiginnaagassiaq naammat inersuarmi Nunatta Isiginnaartitsisarfiata inersuaani issiaqaatigiinnermi peqataanikuugama. Taava taakkua peqataasut oqaaserisimasai ilanngukkusunnikuugakkit. Taava ataasiakkaarlugit aamma apersornikuuakka imannak oqarnikuunisi. Ilanngukkusuppakka. Akuerisinnaavisiuk? Taava imaallunga piumagussi ersitsissanngilara. Taava akuersimmata aatsaat ilaatinnikuuakka. Isiginnaartitsisut tassani? Imaluunniit isiginnaartitsisut taavalu ilinniarnikut. Okay. Isiginnaartitsinermut silarsuaaniittut. Ja. Isiginnaartitsisarnerup. Imaat pisseqattaalaarpunga sammisanut. Ja. Imaattoruna aamma taanna teatralsk energi aamma iserfigilaarusullugu. Allaaserinikuugakku aamma As If. Taanna tassunga ilaavaa? Taakkunani As If atorneqartillugu soorlu uanga aamma tammerujussualerpunga. The View. Makka Kleist isiginnaartitsissutigimmagu. As If-iuvoq. Nalunngilarput tamatta ila Makka Kleist Qullissarmiuuvoq. Taava kisianni isiginnaartitsigami As If-iulluni Qullissani pisartut pisimasut oqaluttuarivai uini ueqarluni blokkinut nuussimallutik illuinnarmiinnikuullutik. As If-iusaarluni qanoq taassuma. Misigisuusaarsimallugu. Ja. Misigisani oqaluttuarivai. As If-iulluni. So. Taamaannikuuvunga taava uagut isiginnaartutut upperilissuarput ila. Okay. Taamaannikuuvoq. Taava As If-eqarluaraanni teatralsk energieqalerlugu. luarsinnaalluni isiginnaartitsissuut? Imaluunniit paatsoorujussuarpunga? Nej. Paatsoorpallaanngilatit kisianni isiginnaagassiat tamarmik teatralsk energieqarput makka aamma. Isiginnaartutsinnguaqqavai. Una eqqarsaatigigaanni soorlu nalunngilarput Qullissarmiuusoq. Qullissama tuneqarnikuuvoq, nuutsitaanikuupput. Taava taannartaa pisuusaarluni. Uanga taamaannikuuvunga. Taamaattumik oqaluttuuppassi. Avaanngunarpoq, nuutsitaalluni. Kisianni aamma iluarpoq, kuinnartumik imeqarluni. Soorlu. Atillugu. Taamanna ila taasinnaavarput. Suu. Uanima suna samminikuunngiviuk Vivi Sørensen versus Hans Lynge? Eqqaamaviuk? Hans Lynge arnat angutillu naligiissitaanissaannut aamma suliniuteqaqataanikuugami. Arnat qinersisinnaatitaalernerat eqqaamaniarpara 1948-mi. Qinersisinnaatitaalerput. Taava Hans Lyngep naligiissitaaneq sulissutiginikuugamiuk assorujuk. Taavalu isiginnaagassialioriaaseq nammineq pitsinnik kulturerput atorlugu, oqaluttuatoqaatigut atorlugit isiginnaagassialiortarnerusariaqarneq eqqaanikuullugu. Taava taamaalinikuugakkit Hans Lynge, ja, Vivi Sørensen. Uanga eqqarsaatitsinni Hans Lyngep sulissutigisimasai Vivi Sørensenip aqqutalugigamigit. Arnaavoq, isiginnaartitsisartunngorpoq, kulturerput, kalaallit kulturia pingaartippaa. Isiginnaartitsisartunngora-, tusagassiortuuvoq, isiginnaartitsisartunngorpoq, taavalu instruktørinngorluni. Arnaallunilu. Taavalu nammineq pigut soorlu aamma ersinngitsut piumasaa, naammassissutit isiginnaartitsinermi aqutsisunngorniarnermini naammassissutitut allakkusutaat tassaavoq nammineq pitsinnik allataqarusunneq. Hans Lyngep tamanna aamma pingaartinnikuugami. Ja. So, atuataaramigit taakkua. Hans Lyngep siumut takorluugai Vivimi torrak atorneqartut. Ja. So. Imaattumut ingerlaqqikkusuppunga ilaas, specialiliarni sammisatit 2019-imi isiginnaagassiat ukuusut ersinngitsut piumasaa Homo Sapienne. Taavalu Nuuk Nordisk Kulturfestivalip ingerlanneqarnerani isiginnaagassiat naattut tallimat. Ja. Taamanna ilaa. Taava misissugarni aappaattut imaluunniit sammisat aappaat Homo Sapienne aamma atuakkameersuuvoq soorlu ersinngitsut piumasaa. Kisianni suut assigiinngissutigivaat isiginnaartitsissusioriaaseq atorneqartoq? Imaluunniit assigiinngissuteqarpaat? Tamarmik device-inngiuppaat? Naa. Niviaq Korneliussenip atuakkiarivaa. Namminerlu atuakkiani manuskriptiliaralugu. Device-inngiunngilaq taanna manuskripti Hanne Trapfrisimut tassami. Hanne Trapfrisi ilitsersuisoralugu. Atuakkami isiginnaagassiamut recyclingiuvoq soorlu. Atoqqiineq. Suu, taamatut. Atoqqiinerulluni. Atuagaq tassami. Maliinnapajaarlugu isiginnaagassianngortitaalluni. Kisiannimi aamma allappa imaattoq. Ersinngitsut piumasaa replikkit. Atoqqinneqartut. Atuakkamik isiginnaagassiamut imaat nuunnera. Ja. Allanngoratik. Sooruna aappaa atoqqiinertut taangi aappaalu devicingi? Devicingi una tamarmi isiginnaagassiappit isumassarsiarineraniit naanissaata tungaanut assersuutigigutsigu Ammalortup iluani. Devicingiliulerpugut. Tassami isiginnaagassiulerpugut devicingi atorlugu. Taava imaappoq isiginnaartitsisoq, aqutsisoq. Isiginnaartitsisut. Qullermik ilitsersuisut. Erinarsornermik ilitsersuisut. Arlaatigullu ilitsersuisut. Taassuma iluani taakku kisimik isiginnaagassialiussapput suleqatigiillutik. Taava Homo sapiensimut pigutta taamaanngilaq. Devicingiunngilaq. Aalajangerneqarpoq una isiginnaartitsisuussooq, aajuku manuskriptit isiginnaartitsilerpunga, ilitsersuilerpunga. Ersarippa? Ja, paasinarsivoq. Ja. Opgavelianut atuarlugu taanna apeqqut imaattarami. Sooruna aappaa taamaattoq aappaa, suu. Aammami kisianni recyclingiugami ila ersinngitsut piumasaa atuakkaminngaanniit. Ja. Atuakkaminngaanniit isiginnaagassiarineqarpoq qanoq. Atuagaq ila atuarlugu SMS-eqattaartarput. Qanoq tamakkua takutinneqarpa isiginnaartitsissumik? Mikrofonimi. Piviusoorpalaartorujummik isiginnaagassialiaavoq taanna. Sceneqarami, scene isiginnaartunik ungalusaavoq isiginnaartunik. Tamanna. Teqeqquani anisoqarsinnaavoq. Kisianni isiginnaartunik isiginnaartitsisut ungaloqqavaat. Isiginnaartut takoriaannaavagut. Soorlu akianiikkaluaruit takusimassagaluarpakkit. Ja, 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 ja. Suna atuakkatulli isiginnaagassiaq ersaritsigaaq. Okay. Atuagaq imannak taaneqarsinnaavoq immaqa atuagaq qanoq. Ila atuarlugu takorlooruminartorujuuvoq. Kisianni isiginnaarlugu takorlooruminarneratulli isiginnaartitsisoqarpoq. Okay. Ulluinnarsiutiginngilarput, imaluunniit uanga ulluinnarsiutiginngilara angutit marluk kunissuutit takussallugit. Arnat tutittut kunissuullutik takullugit. Ulluinnarsiutiginngilara angut inoq imaluunniit nalunngisara oqartoq homovugut, anguteqatinnoortartuuvunga. Tamakku paqumigisagut, paqumigineqartut. Qulaajarneqarput tamarmik, soorlu isertugaq anninneqarpoq, inuiaqatigiit paasisariaqarpaat, taamaattoqarpoq, ulluinnaavoq. Nalinginnaasuuvoq. Nalinginnaasuuvoq. Ja. Ja. Uanga eqqarsaatigilaarakku uunga sanilliutilaarusullugu. Ila aap sungiusimanngilarput imatut ammasumik inuit tutittoqartoruna isiginnaagassiami ila. Taanna aamma sungiusimanngilara uanga takussallugu arnaagaluarpalluunniit angullu. Ja. Tutittut. Ja. Taava ila immaqa taanna paqumisunneq suiaqatiminoortarnera nuusariaqanngitsoq. Ja, imaluunniit. Aamma taamaassinnaavoq. Kisianni soorlu filmeraangatta ila. Arnat angullu. Nalinginnaavoq, okay, isiginnaarujoorparput. Ja. Tutipput. Aap. Alt det der. Ussersorneq takutikkusunnaraluaq. Naa. Aap, taava sanileqarama. Aap. Taakku natermiikkamik arnaannaat kunissuuttut sorpasilertut. Taava sanilima timaata qisuariaataa takusinnaagakku aalasoq. Qiviarakku takusinnaallugu qanoq paqumisutsiginersoq, nalinginnaanngitsiginersoq. Tassami, tupinnanngilaq kisianni aamma tupinnarluni. Aap, suu. Ila eqqartorneqarneq ajorput. Eqqartorneqartarneri tusarnerusarpagut. Arnaqatiminaartartarsimagutit. Aap, suu. Negativimik. Suu. Uffa. Uffa nalinginnaasuusut. Suu. Uanga naalleeqqaannginnakku aamma taamaalaarnikuugama aali arnat angullu. Ila Amerikkarmiut filmit takugaangatsigit ajorineq ajorpara. Ja. Ajunngilaq. Ja. Taava kisianni kalaallit takoqqaarakkit filmimi kunissuuttut. Uanga imaannikuugama. Naa, naa, allamut ila aallartariaqarlunga. Taava tassunga eqqarsaatigalugu qanoq massakkut sumut killinnerluta. Qujanartumik allaat suiaqatiminoortartut aamma takutissinnaallugit taamannak. Ja. Kisianni immaqa inuiaqatigiitsinni tassunga tassami aallartisarpugut, ila allannguinissamut eqqartuinerulernissamut. Ja, taanna aamma eqqaalaaginnarniarlugu. Ini isiginnaartitsiffiusoq eqqaalaarpara, aamma taanna imaattumik iserfigillatsiarparput, qanormi ersinngitsut piumasaannik. Taanna aamma soorlu allaaserisarakkit specialiliarni. Immikkuullarissuusut init isiginnaartitsiffiusut. 19-imi tassani taakku misissugarni. Allaanerungaatsiarpoq soorlu nalinginnaasumik isiginnaariartarpugut ila aana scene isiginnaartitsiffiusoq, inuit isiginnaarput tarput soorlu ungasaallutik. Suu. Qanoq sunniuteqartarpa isiginnaariartutut? Ersinngitsut piumasaat aallarniutigissagaanni tassani misiginartorujussuusarpoq soorlu allaanngilarluunniit isiginnaagassiamut peqataalluni. Peqataanngikkaluarluni kisianni, Scenemeeqataalluni. Suu, scenemeeqataalluni. Takorlooraanni isiginnaartitsipput. Taava pikkusulluni isiginnaaraanni soorlu filmimi qanoq? Peqataannginnarluni. Suneri tamaasa takusinnaallugit oqaluttuartoq nalunagu tassami. Tassani ersinngitsut piumasaanni taamani misiginikuuvugut. Oqaluttuaq qanoq. Isiginnaagassiaq nikeqattaaginnaavippoq. Isiginnaartut nikittarput, peqataatinneqarput, qullermik, oqarfigineqartarlutik ikunga malinnassuat. Seqerseqqaannassuat. Soorlu taamannak. Taava Homo sapiens pikkunaqutigivaa isiginnaartut imminnut takusinnaagamik. Torrak. Ja, soorlu uanga akinniit maluginiakkani ulikkaartarpunga. Soorlu saninniittut taanna kanngutsittoq. Taava allaat aamma takusinnaallugu soorlu, nai. Allamut isiginiarsarisoq. Immaqa taanna ila taamaalerusussimassapput inuiaqatigiitsinni uku allannguerusunnerit. Makititsiniarneq, qanoq eqeersaanerit, ila immitsinnut aamma qiviarluta isigisariaqaratsigit, imaluunniit eqqartortariaqaratsigit, immaqa taanna peqqutaaqataasinnaagunarpaa. Suu, taamaalluarsinnaavoq. Ila. Tassami, ilimanarpoq. Ja. Suu. Uanga taamani takorluulaarpara. Ja. Tassami, oqarluaannaraanni allaannginnami ila killissami qaangiulluni. Ajortumiunngitsoq. Kisianni uanga killera qaangitallallugu, okay, isiginnaartut ajukkut, takusinnaavaannga, qanoq ilioruma takusinnaavaannga. Suu, takussuaat. Suu, taamanna. Ja. Torrassuarpoq. Ja, taamaappalupput. Taavaana aamma, tassa taanna siullermik aamma apeqqutigerusuttara, ila eqqartorpiarneqarneq ajortut paqumigisagut, isiginnaartitsisarneq ila taamaassinnaagami. Takutillugit, qaqillugit. Inuiaqatigiitsinni arlaannik ajortoqarpoq, imaluunniit una allanngortikkusupparput, eqqartornerulerusupparput. Tassaniikkami aamma ila imaluunniit oqarsinnaagatta taanna qanormaa? Juulleruttuulersut. Juulleruttuulersut. Aap. Aamma taamaaliorami. Isiginnaartitsissutit Kalaallit Nunaanniittut taamaakkajuttarpaat? Ja. Tassami inuiaqatigiinnut tunngasuugaangata. Aap. Soorlu taakku isiginnaagassiat tallimat Narsarsuarmi taaneqartarput blokkit. Nuummi inga blokkit. Aap. Itsimi. Aap. Tuuminiimi. Tuumi. Aap. Nuuk Nordisk Kulturfestivalimi taakku. Aap. Aap. Taakkua inuiaqatigiinnut imaattortuupput. Saaffiginnittuupput. Oqaannaraanni ila uanga blokkit eqqaagaangakkit imaattarpunga. Inuunerluttut imerajuttut ineqarfiit. Soorunami taamaanngillat tamarmik. Suu. Kisianni blokkit iluani pisartut isiginnaagassiarineqarput. Inuiaqatigiinnut paasissutissiissutitut. Aap. Ja. Soorlu taanna juulleruttuulersut. Aap. Ilaarsilluni politikkikkut nunap inuiaqatigiinni qanoq inooriaaseqarneq atorlugu, tassami satirinnguusallugu isiginnaartitsissutigineqarpoq qisuariartoqarluni. Takussaapput soorlu aamma taanna inuit. Tassami eqqarsaatigisarialinnik peqarpoq. Peqartuaannangajappoq. Aap. Imaattoq. Specialiliarneq sanilliuppat isiginnaartitsissutigineqartoq Nuuk Nordisk Kulturfestivalimi isiginnaagassiaq ataaseq Boys Meet Concrete. Kisianni Boys Meet, qanoruna, sumut sanilliuppiuk? Homo Sapienimut. Aap. Suunuku assigiinngissutigigaa assigiissutigigaallu? Una oqariartuutaa taanna qitinneruvoq, Boys Meet Concrete. Qitinneruvoq. Oqaasertaqanngilaq. Oqaasertaqanngilaq. Nipilersuut angutillu marluk qitinneri. Taava kisianni, soorlu isiginnaartutut nammineq nalilersugassaraarput sunaana oqaluttuarigaat. Taava uanga misiginera malillugu sanilliunnikuuara Homo Sapienimut. Homo Sapienimi ila pineqarpoq arnaq arnamut, angummut angummut, tamanut, taavalu ilumut angutinoortuunerluni qanoq nassuerutiginnittoq. Taava kisianni Boys Meet Concrete qitinnermi takutitsinermi Timi atorlugu oqaluttuarput angutit marluk imminnut nuannariillutik. Kisianni aallaqqaataani ajattorlutik. Soorlu isertoqqaariarlutik naggataani qanillillutik akueralutik. Taama tassami. Naatsigaaq kisianni Homo sapienitulli oqariartuuteqarluni. Uagut aamma maaniippugut. Ja. Ja. Asanninneq, asanninneq. Ja. Aap. Aap. Qanormaa atuakkamik, Homo sapienimik atuakkamik isiginnaagassiamut. SMS-it taakku. Nå. Nipaa. Aa, nipeqartarpoq. Imaattoqaramiuk, atortoqaramik, qulliit karsit. Qalipaataa allanngortissinnaasoq aquuteqaramik. Taava taakku aquutit atorlugit allattuusaartarput. Soorlu mobiilimi allakkaangata tik, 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 tik. Taakku nipeqarpoq. Taanna nassiukkaangat. Soorlu ting, ting. Tamarmik ilaapput. Atuakkamitulli tassami. Atuakkami ila assit taanna nuisapput. Taava kisianni isiginnaagassiami nipaallutik. Som baggrunds. Ja. Nipituumik taava atuartarpaa allattatik. Ja. Suu. Taamannak. Aa, okay. Torrak. Ila. Atuakkami ila initorujuunnikuugami. Suu. Taakku. Imaattoq. Taava. Annerusumik sammisat pingajuat taanna Nuuk Nordisk Kulturfestivali. Aap. Tallimat isiginnaartitsissutit tallimat sammivatit. Ataaseq iserfigilaareerparput The View, Makka Kleistip. Kisiartaalluni ila isiginnaartitsisugut tassani. Taamatummaa. Aa, kisiartaalluni, tassani. Kisimiittuulluni. Kisimiilluni. Kisiartaalluni. Isiginnaartitsivoq. Kisimiilluni. Nalinginnaasutut isiginnaagassiami isiginnaaraangatta sini isiginnaartut. Taamanna isiginnaartitsivoq. Isiginnaartusaallugit nerriveqarpoq issiavilerluni Erruut, Tiitorfik, igalaasaani. Qullissaniit nuunnermini blogginut nuunneq oqaluttuarivaa kingumut utertarluni Qullissani susarsimanerlutik. Qanoq iliortarsimanerlutik pilisarneq, aalisarneq tassami. Inuuneq. Inuunertik. Ja. Taavalu bloggini inuuneq, qanoq ittuunersoq oqaluttuaralugu. Taava tassani Makka Kleist isiginnaartitsigami teori atukkama ilaat ghosting atorpaa. Imaappoq ghostingi pisimasoq aallaavigalugu oqaluttuaralugu. Kisianni taava aamma uppernassuseqarluni. Soorlu allaanerusimassagaluarpoq immaqa Qullissarmiunngitsup isiginnaartitsissutigisuuppagu. Taava ghostingiusimassanngikkaluarpaa? Jo, jo, suli ghostingiussooq kisianni uppernassusaa. Soorlu nalunngilarput Qullissarmiut nuutsitaanikuupput. Makkak nuutsitaanikuuvoq. Tassami Qullissarmiuuvoq. Taava isiginnaagassiap tutsuiginassusaa Makkaap pigereerpaa. Naluara tassami tamarmik, naluara inuit tamarmik nalunnginneraat Makkak Qullissarmiusoq. Kisianni nalunagu Qullissarmiusoq tutsuiginassusaa pigivaa Makkaap. Taavalu oqaluttuarnermini, oqaluttuaq taanna Qullissani matusaammat filmiliarineqarnikuuvoq, Naalakkersuisoq oqarpoq tassagooq. Ja. Tassunga eqqaanartorujoqarpoq. Ghostingimi nalunngisarput oqaluttuaq. Oqaluttuarineqaraangat nutaamik isumaqalersinnaaneq aamma takkuttarami. Soorlu oqarpunga Makkaap uppernassusaa, tutsuiginassusaa takusinnaavarput Qullissarmiuummat. Taava paasisat nutaat tassani aamma pisinnaasarput. Qullissani soorlu allatanneq allannikuuara nuannersortaqartoq aamma. Paasisara nutaaq. Qullissaniit nuutsitaaneq nuanniikkaluartoq, kisianni atugassatigut iluaqutit soorlu, imikuuinnartoq. Aap, imikuuinnartoq. Taakkua. Tassami. Makkaap oqaluttuarivai ilanngullugit. Iluaralugu. Taava uanga paasisaqarpunga nutaamik ila. Oqaluttuarisaanerput nutaamik paasillugu. Ja, taamatuusut. Taamanna. Ghosting aamma tassanisinnaalluni. Ja. Makka Kleistip isiginnaartitsisarnerup silarsuanut pingaaruteqassusaa imaluunniit sunniutaa. Aamma eqqaallatsiarunarpa allatarneq. Ja. Specialiliarneq. Makkaak, tassami tuukkakkunniilli. Silamiut, aamma silamiut nunatta isiginnaartitsisarfia. Aqqutaa tamaat peqataanikuuvoq tamanna oqaatigalugu. Isiginnaartitsisartutut ilinniarnikuuvoq. Taavalu aamma isiginnaartitsinermi ilitsersuisuusarluni. Makkak, ja, Makkak pingaaruteqarpoq aamma oqaluttuarisaanermi. Suu, taamaappaluppoq. Suu. Suu. Sammisat qanormaa. Performing history. Teori atukkat. Imaattumut ghostingimut tunngavaa imaluunniit assigiissuteqarpat? Ja, taakkua teoretikeri Carlsonikkut Rookimilu. Kinguliai taakku. Qanittorujussuupput imminnut teoriliaat. Tassami. Qanittuarujussuupput. Taava performing history taanna Qullissani pisimasoq aallaavigalugu tassami. Isiginnaagassiatut suliaq. Oqaluttuaq eqqaanartoq oqaluttuareqqillugu. Recyclingimut imaat eqqaanartorujuuvoq aamma. Kisianni oqaluttuaq uani pineqarnerulluni. Kerniulluni. Ja. Performing history. Okay. Soorlu Lisamut, isiginnaartitsissut Lisamut tunngasoq. Remember Lisami Ghostly Dimension eqqarsaatigigukku. Qanipput taakku. Okay. Kisianni Ghostlymi una pineqartarpoq toqoreersoq inuk uummarteqqillugu isiginnaagassianngortinneqaraangat. Soorlu. Okay. Remember Lisa. Taamaappoq. Bloggini toqutaanikoq isiginnaartitsissutigineqarpoq, toqutsisaa paasineqanngisaannartoq. Taava tassa sakkortoorujussuuvoq assut. Annernarluni, misigissuseqarnartorujuulluni. Teatralsk energieqartorujuulluni. Assorujorujussuaq. Taava una Ghostly Dimensioni, tassami Ghostly naggataani, Remember Lisap isiginnaagassiaq naggataani. Tassani erserpoq, toqutaasoq Lisa isiginnaartusaallugit oqaaseqarami. Toqoreeraluarlutik eqqissivissaqartariaqartoq aamma inuit toqoreersut. Tassani uummartinneqarpoq. Taannalu ghostly. Ja. Taaneqartarluni. Ja. Ima naatsukullammik taakku tallimat isiginnaartitsissutigineqartut suuppat Nuuk Nordisk Kulturfestivalimi misissukkappi sammisaani pingajuat? Inuiaqatigiit iluanni eqqartorneqarpiarneq ajortuupput aamma taakku. Atornerlugaaneq, toqutsineq, sumiginnaaneq. Eqqaareerparpullu aamma taanna suiaqatimineq. Ja. Tassami qitineq ila. Aap. Taava una allaanerussutigivaa ima Sletten Narsarsuaq isiginnaagassiaq Kalak Kim Leine atuakkiaa aallaavigalugu Kim Leine manuskriptiliaa. Hanne Trapp Friis apersernikuugakku interviewerlugu. Tassani ilitsersuisuuffigivaa ila? Tamaasa. Okay. Taakkua. Tassani eqqaanikuuaa ilanngukkusussimallugu kalaaliinnaat manna oqaatigalugu inuunerluttuunngillat. Ila Kalak atuarsimagaanni tassami. Naluara inuit tamarmik atuarnikuunerat. Kisianni sygeplejerske, Kimmi atornerluisuunikuuvoq. Nuliaqarluni arnarpassuarnik sammisaqartarluni. Ja. Ja, inuiaqatigiinni taakkua oqariartuutaat tassami. Eqqartorneqarneq ajortut. Ukiuni qulikkuutaarlugit, tassami, ukiut qulikkuutaarlugit oqaluttuat pisimasut bloggini pisartut oqaluttuarineqarput. Sakkortuut. Tassami, nuannersuinnaanngillat kisianni aamma inuunerup qanoq sakkortusinnaassusaanik oqariartuuteqarlutik. Imaattoq. Imaalereerami tamakkutut. Kalaallit Nunaanni isiginnaartitsisarneq siunissami qanoq issagunarpa? Ilimagilluinnaqqissaarpara ajunngitsumik ingerlassasoq. Suu. Massakkut isiginnaartitsinermi tassami ilitsersuisoqa talereerpugut. Siornatigut ikittuinnaat tassami ilinniarsinnaaneq Kalaallit Nunaanni nuunneqarnikuuvoq qujanartumik. Kisianni maluginiarpara ukiuni kingullerni corona aamma peqqutaalluni aasiit. Aap. Isiginnaartitsinerit perpiarneq ajortut, suu, killilikkami pisartut. Kisianni arriikkaluamik siunissaqarpoq. Neriuutiginarlunilu aamma soorlu tusagassiortut. Eqqartornerussagaat. Ammanerusumik. Taavalu aamma ilissi ila ilisimatusarnikkut aamma samminerujuullugu, aap, massakkut siornatigumi, ja, naleqqiutissagaanni. Ja. Taavalu soorlu eqqarsaatigigaanni 2017-imi, ukioq 2017-imi. Ilisimatusarfiup oqaluttuarisaanerani marluulluta. Aatsaavissuaq isiginnaartitsinermut tunngasumik bacheloriliorpugut. Ivi Kreutzmanni. Aap. Uangalu. Taava kandidatimi pingasuuvugut, Arnaq Brandt Johansen, Minik Lynge uangalu. Taama ikitsigipput. Suu. Kisianni suli peqassooq. Aap. Ja. Una aamma eqqaanngitsoorpara kalaallisut allapputit specialimik. Siornatigut opgaveliornikuuit kalaallisut? Pingajussaa kalaallisut allappunga. Malugaajuk arlaannik allaanerussuteqartoq? Ilaana. Uanga nammineq oqaatsikka atorlugit. Ja. Tassami. Kalaallisut ila ilitsoqqussaralugit oqaaserivakka. Taava nammineq oqaatsima atorneri kimeqarnerusuusipput qallunaatut allattarninni. Tassami. Soorlu eqqarsartaasera tamarmik kalaaliuvoq. Kisianni qallunaatut allakkaangama misigiuaannarnikuuvunga isumaqanngitsunik allallu soorlu. Isumavit taanna tutsissinnaanagu. Aap. Taava uani specialiliorninni tamarma. Aap. Qanoq. Aap. Tassami. Qaammat ataaseq allannikuuara kisianni piareersarnikuullunga sivisunermik. Suu. Taannaannaavissuaq samminikuuara iluarivara assorujussuaq kalaallisut allassinnaagama. Ja. Ja. Unaana paaserusullugussooq inuiaqatigiittut uku ilisimasatit imaluunniit paasisatit sumut atussavagut, sooq pingaaruteqarpa ilisimatusarnikkut makkuninnga misissuisarnissaq? Aamma tassami. Soorlu Hans Lyngemeereerami ila. Hans Lyngep eqqukkusunnikuuaa isiginnaartitsisarneq. Oqaluttuatoqaateqarpugut taakkulu aallaavigalugit aamma isiginnaagassialiortarneq annertusarusunnikuuaa. Aamma ila tammatsaaliuinerugami. Tassami. Oqaluttuariinnarnagu kisianni aamma isiginnaagassianngortillugit. Aamma nunarsuarmioqataanerugami. Tassami. Suu. Illimmi uku paasisatit sumut massakkut atorpigit? Ajoraluartumik atunngilakka. Kisiannimi arlaatigut iluaqutigisimassavatit. Suu. Ilisimalikkatit. Suu, ilisimalikkakka iluaqutigaakka. Qassinik ukioqalernissama tungaanut ilisimasimanngisakka. Ilisimalerpakka. Qanoq aamma pingaaruteqartigisoq tamakkuninnga ilisimasaqarnissaq. Tassami. Taavalu aamma nuannaralugu, ja, taamalunnarpoq. Nuannarinngitit, soqutiginngitit. Aap. Ja. Nuannersuarput apersorlutit. Qujanarlu. Ja, ilaarusukkavit ilisimasatit. Ja, oqaluttuaralugit. Uangattaaq qujavunga qaaqqugassinga. Podcastini Muti Kramer Berthelsen aallakaatitassiortuuvoq isumassarsiortuullunilu, Fabrizio Passanti nipilerisuuvoq nipilersuusiortuullunilu. Tusarnaagassiat tamarmik uni.gl-imi tusarnaarsinnaavatit.